Uce uncira no kwa Sisi, urumva hariho akantu twavuganye yuko aza kukumpera, kandi wihangane ndagutumira ibintu None vyinshi. Ibintu byinshi kwema mva Oya. Ndavyibagira. Basi uno munsi ndagukorera akantu uca ugenda n'ikinga, si sawa? Wow, okay. Sawa rero, unyaruke. Sawa. Urabizi ko ndagukunda, kandi urabizi ko mba nifuza kugumana nawe, ariko ubu nyene raka ntahe. Ah! Je nari nzi n'akantu gatesa ubwo mubwira ni iminota 2 yonyene n'ukuri. Shaka ntahe chéri, urumva nayo nasenyekaye, navomye. Hasigaye ko nshira ku ziko kandi n'amateke ndayaharura. Maze umuntu uza kuza ku gasantere none uyu munsi pasi je uraza kunsanga ku gasantere, sibyo? Uza kunsanga harya ndi kumwe na ba Pierre, ego. Ejo ku kagezi. Yasu ku kagezi, yasubiye kuba ku kagezi. Chéri. So je nibaza ko mvira akantu gakaze sa kugira urire niki ubwiye ko nkunda uca ushaka kurira. Kanahe. Kugira utahe umunota umwe gusa, iminota 2. Urabizi ko udukorwa twinshi ari jewe ndadukora, nasenye, navomye, hasigaye ko nshobora kuzikorera kandi n'amateke ndayaharura. Okay, basi reka ndagusaba akantu kamwe. Wewe urabona uhejeje ivyo vyose uze gusimba gatoyi, basi usanga hajya ku gasantere, uze kusanga hajya kwa Pierre. Ku kagezi. Yasu ku kagezi, yasubiye kuba ku kagezi. Ko ari wo hantu wacu. Urafise ubuntu bukaze ushaka kumbwira, ariko kubera ugomba urire. Chéri. Ndagukunda. None umbwiye ko nkunda ucurira, nanje ndagukunda urabizi, sivyo? Kandi dufise umugambi umwe gusa wo kwereka isi yose ko urukundo rukiriho, sivyo? Tubereke ko hari kiri abantu bakundana. Reka kurira please, ndagusabye. Kanahe. Ndagusabye basi, ariko banza umviriza namubwirisha. Bye. Birabaho wenyine ata santi mugira zenda zikwiye. Rero nta mwanya notamwe dukunda kumbura ibyo nkumbuye. Jewe rero nari ndagukumbuye, rero nyumva ushaka yuko utampanira bishasha wari umfitiye ngo ntunkumbuye, ahubwo bizanye. Cyane ukuri ntabwo urabona gishasha iki kimwe ntacyo fisi. Basi je ndakubwira ibyo ndagufitiye, ndazi uraryoherwa, urumva urasara urabwanuka ntushobora kubyumva. Urabizi wa mukuzine wanje, wa mugenzi wawe nyene, wa wundi wo hariya ku gatumba. Christella sha ari mu kuza kuba mu muji. Aha nyine ubu Ryoherwa. Urumva Uranagiye umuriro gusha. uzokwaka, tuzosohoka turi batatu, ntushobora kubyumva. Cyane ukuri byonshimisha. Urumva cyane. Namuronkeye akazi ahantu, akazi gatesa, urumva? Kandi urabona ko ane académique iri mu gutangura, azoca atangura no kwiga. Ewe, urumva tuzotwika, ntushobora kumva. Nuko ndaryohewe je naheruka ku gatumba haraheze igihe. Mwarabonanye ba? Nari namubonye bon kuri diplôme y'ibintu nk'ivyo gusa kuri biranshimishije cane. Sha, Ni umuntu bizaba yariko arabona imbere gusa atabona kumenya azobigenza, aje mu muji bizoca bimworohera cane. Mwazi rero shana ukuri ndaryoherwa no kungena famille yanyu imeze, murakundana cane cane, ku gatumba ni mwebwe mwenyene twotangirako icitegererezo. Sha urabona sisi twebwe famille y'iwacu par rapport y'abandi, urumva ku bintu vy'urukundo vraiment iragerageza, ubwanko twarushize à part, ego. Nibyo sawa. Yego. Biba bisa neza. Bon, sinzi kungendo nabisobanura gusa nyene nishimiye kubona kazozino basha ciye mbona nyene turiko Tuzoca turagenda dukwira. gushopinga Tuzoca twese turi dukwira, kumwe. sha. Ego nukuri bizoba bitesa, nta wundi muntu mbona hariya burya yozino. Oya, urya ni watesa, niwe adafise ibintu nyene vy'ibinyacaro mu mutwe wiwe. When I wake up in the morning, mind n'amahera, iyo mbyutse mu gitondo nta kindi nimvira gusa. Ubuzima ni danger mu muji, biragoye. Uhura n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi, ariko wewe gusa keep on your dream, baby. Focus, my bro, focus, my bro. Your dream zirakonta. Never give up to your dream. You must fight it, bro. Wavutse. Vipi, man? Yeah, fresh. Fresh kweli. Rero niwe ko wahebye gukora umuziki byakugenda. Mungu asha, ubu rero nagarutse kweli, nagarutse. Ah, wewe. Nagarutse. Ahubwo ico kintu nagikunze mu ico kigomba. Washe ko nta. Ko ntabwo asha, ibyo rero nibisanzwe, bitu simple. Yeah. Ukora mwinyene. Bro, iyo beat ndayikunze. Ora. Genda hariya. Reka ninjire mu gikoni. Oh shit. Yes. Hey. Hey. Eh bro, none iyi beat ko wayihisemwo, man? Urafise ibintu woyiririmbiramo canke ntiwari bwanike indirimbo tuvyihoze ntidukore uyu munsi? Eh bana, easy? Twagiye, man. Eh, ririmba twumvirize. Twagiye ma beat no miki beat none. Okay, well, sorry. Urumva ko ugitegura. Inde petit? Twagiye. Manza uvuge twumve, petit. Uriko uratora zara ngaha. Wallahu akbar. Okay, twende. When I wake up in the morning, minding amahera. Iyo mbyutse mu gitondo, ntakindi niyumvira gusa. Ubuzima ni danger mu muji, biragoye. Uhura n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi, ariko wewe gusa keep on your dream, baby. Focus, my bro, focus, my bro. Your dream zirakonta. Never give up to your dream. You must fight it, bro. Wavutse kugira ukore, rekana n'agatwiko katinjiza. Never give up, never give up. Fight to your dream, baby. Naumenya no. Naumenya no. Never give up, never give up. Fight to your dream, baby. Naumenya no. Naumenya no. Ubuzima ni danger mu muji, biragoye. Uhura n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi, ariko wewe gusa keep on your dream, baby. Focus, my bro, focus, my bro. Your dream zirakonta. Never give up to your dream. You must fight it, bro. Wavutse kugira ukore, rekana n'agatwiko katinjiza. My respect, bro. Umva sisi, ntushobora gutahura igikomere nshobora kuba mfise canke se ububabare mfise. Je nashaka rero ndakubwire nk'inshuti yiwe, ugende umunshikirire, umubwire aho nshobora, uko nshobora kuba ndamukunda, kuko urashobora kuba uwo bitahura. Sibyo? Wowe ku byo nakubwiye kuri Larissa, ndazi ari wowe ugiye ukamubwira ati: "Joel twaganiriye neza neza, yambwiye uburyo agukundamo." Kandi nawe si ibintu ninda kwiterekamo cyangwa ngire gute, ni ibintu ushobora kurabisha amaso ukabibona. Ugende umumbwire, umunyumvishirize ubwo ndamukunda sisi, kuko jewe nta kintu na kimwe ntazokora ku bwa Larissa. Urumva rero sisi, jewe Larissa nakubwira yuko igihe giheze tumaranye, basi igihe maze ndamubona cyangwa tumaze kumenyanira je nawe, ndagerageza kumubwira yuko ndamukunda, kuko maze kubivuga inshuro irenze imwe. Ariko kugeza n'iyi saha n'aka kanya ndababaye cyane ku rugezo nawe udashobora gutahura mu mutima wanje, kuba Larissa ntariko ndamwakira ukuri uko ari basi, Kubera ko ukuntu ariko aranyereka ingeso ziwe z'ukuntu adashobora kunyishura ku majambo ndiko ndamubwira meza y'urukundo, birambangamira cyane muri jewe. Sinzi ko noba ndiko ndatereta mu buryo bwataye agaciro, Sinzi ko ndiko ndateta mvuga mu majambo ya kera canke ay'ubu, nshobora kuba ndabivuga nabi, ariko ico nzi co muri jewe, ndashobora kuvuga ati ijambo "ndagukunda" rishobora kuba ryarataye agaciro. Ni sawa, akaba ariyo mpamvu atariko aranyemerera canke ngo anyumvire mu majambo ndiko ndamubwira. Ariko igihe Imana yorema irindi jambo rishasha, ikarizana, ikarinterekamwo, nika nshobora kubivuga, nkabivugaho nkakigwa, kuko Larissa uburyo ndamukunda sisi, uburyo ndamukunda Larissa, nuko sinshobora kubikubwira muri aka kanya ngo bitahure. Okay. Shaje ni hatari. Gusa urukundo ni uko rumera. Mugabo icyo nzi, ntibarinda kuvuga amajambo menshi. Larissa ndamuzi, ni umuntu agoye kandi yoroshe. Niyo mpamvu bisaba kwitonda, bisaba umwanya. Nimba umukunda vraiment, ntucike intege. Nanje bon, nzogerageza ndamuvugishe numve kumwe navyakira. Gusa ico nzi co nuko ntazigera ndamuforsa. Niwe azi ikiri ku mutima wiwe, niwe azi kungene yiyumva. Bon, gusa ngira ninavuga, ninamusigurira, nkamubwira yuko mbona nyene umukunda, ngira hariho impinduka izohaba. Ganiriza, bon, ni umuntu akuze, ndibaza azobitahura. Biragoye kwemera no gutahura, sinakubyizera. Ndabizi niwashika mu gisagara uzonyibagira. Ndabizi rwose nzobona abandi basore bifitiye amafaranga yabo, bigiye amashuri, nta kintu na kimwe kweri. Asha, ndacitse mbere n'intege kweri. Ntacemeza ko urukundo rwanje nawe ruzobandanya. Nta kundi nyene, nta nyene rurangiriye, nta kundi, ahubwo n'igihe co kwiyakira. Ndagukunda n'umutima wanje wose. Niwe rukundo nigeze, niwe rukundo mfise. Sinzi ko hari umuntu n'umwe abaho yoza ahindura amateka yanje nawe. Sinzi ko hari uwundi muntu noraba nkamubonamwo urukundo. Umbwiye ijambo "urukundo" numva wewe. Iyaba byakunda basi ko utabura mu mutima wanje ngo urabe ibiriyo, nuba uriko uravuga ayo majambo. Ndagukunda cane. Oya, mu gisagara gaki nzobona abandi bandenze, abasitari bose bamubona bo mu mateleviziyo. Ubu mugiye kwicarana, za ndirimbo nakuririmbiye ntuzosubira no kuzibuka. Sinzi uburyo nobigusiguriramwo, ariko wumve ko ari wowe ufise umutima wanje, wumve ko ari wowe nkunda, wumve ko ibi ngira ndabikore ku bwacu. Ntibinyoroheye cane kuba nova ngaha nkagusiga nkagenda ahantu kure. None akazi ntiwokorera no ngaha? Ivyo kwiga ntiwize, ntiwabihejeje? Ibindi vyo kwiga n'ivyandi mashuri ntiwobireka? Ariko umukunzi mwiza, urazi ko kwiga kaminuza ari akarusho. Oya, gusa n'aya nta ngorane, aya arakwiye. Kandi no kugira akazi keza n'akarusho. None ntiwokorera ngaha hafi yacu? Bizodufasha kugera ku ndoto zacu. Ndipfuza kukubonamwo umuririmbyi akomeye nkuko wamye ubivuga. Tuba wigiriye mu gisagara, none wumva je nkibaye umuririmbyi jewe? Uzomuba, uko nzorondera. Basi ivyo vy'uburirimbyi. Nzorondera inzu zikora imiziki. Basi ivyo vy'uburirimbyi jewe tubireke, wowe ugume ngaha basi tubane, basi na ka kazu basi nca ndanyarutsa ndagaheze. Sinshobora kubireka, kwiyumvira. Je ivy'indirimbo basi ndabihebe, basi naho ivy'indirimbo kwera. Ni ku nyungu zanje nawe n'umuryango wanje n'umuryango wawe. Reka ngende, ndakwinginze, reka duhindure ubuzima. Biragoye kwizera. Ndagukunda, urabizi, ndagukunda cane. Kenshi mu gisagara uhinduke wonyene, raba baguha diplôme yawe warazize utuvereni. Ibi ni tantine wanje yabizi. No kukuyoberwa nawe nakuyobewe, ibaze yanyu waziga mu gisagara. Chéri, nukuri ndagukunda. Goye kwizera. Ntuhangayike, nta muntu nkunda nkawe, nta n'utabizi ko ari wowe nkunda n'uwundi ku mutima. Baraje rero bamenye ko no kuziga wazize wigiriye mu gisagara. Reka kurira chéri, ntibireke kukubabaza. Basi urukundo ndagukunda nirwo rwonyene rutuma ndira. Nanje urukundo kindi kintu ndagukunda nirwo rutuma mbayeho, nirwo rutuma ndi mu buzima. Impamvu yoza ituma ndakubura notuma. Warampenze ngo niwaheza ngo amashuri ngo tuzora tubana, none ugomba uzane ibindi bishure? Jewe bari bambwiye byaraheze. Chéri, nanje birankomereye, ariko vyiyumvire, ni ku nyungu zacu. Biragoye kwizera. Irya nzu yo ngaha ego wari uyihejeje, ariko twokubaka n'iyindi nzu nziza mu gisagara, ukagira n'akazi keza nawe. None ntunkunda? Ndagukunda, mugabo gisagara n'ahandi hantu. Ariko ntibazompindura jewe, ntunyizeraga mukunzi. Ndacitse intege. Nta kintu na kimwe cotuma ndavyizera ukuri. Chéri, vyizere ko ari wowe nkunda, nta wundi nkunze gukunda atari wowe. Vyizere, nizere ko ndi wundi wakunze, ko nzohinduka. Basi kinsezeranira kutazompemukira. Ndagusezeranye ko ntazigera ndaguhemukira n'umunsi n'umwe. Nzoguma ndi uwo, nzogutelefona, ndagukumbuye, nzokuvugisha. Ahubwo unsezeranye ko ka gakobwa ko kwa Marita kamaze igihe kakwirukako utazigera ukumviriza. Uze uzirikane ko aho ndi ari wewe, nanje nzozirikana ko. Ndagukunda kintu kuri. Nanje ndagukunda cane. Iteka nzohora ndirimba ka karirimbo ndagukumbuye, ka karirimbo dukunda kuririmba iyo twicaye ngaha ku kagezi. Nzokaririmba nanje ndakwibuke n'ukuri. Sije nzobona basi mu mashuri yahejeje, basi uragarutse. Kingi, ndagukunda cane cane, ariko ubuzima bwanje bwohagarara kubera wewe. Biragoye kwakira iyi. Iyo mbyutse mu gitondo lakini ni vile gusa ubuzima ni danger mu muji, biragoye uhura n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi. Never give up, never give up. Fight to your dream, baby. Naomi, no. Naomi.